Thank you, thank you. Ké omé sé bottarubong, omé anyiko. Anyiko. Hello, Mising appíng kumpasudung, Lakhimpur so silo second day, odokké ngoluk Miro cinema dém, so Lakhimpur Commerce College lo léngkanyé, mélo gutei college appíng dém ngolu gíto, goktung, odokké silo, so Lakhimpur so town so édíko dusin ngolu gokyé, odokké ngo sé doley érangko dungai, nyanyi. Sé ngolukké nyanyi, cinema sé. Nyanyiké omé bahirlo dudak California bo, California na? California. Doctor porila dung, PG la dung, odokké juain sin bahir bo dudak. Bokol dudak? California. California bo. So New York, 8 paise, Columbia University porhi ase. Columbia. So, acha, cinema sém lupoto, Miro cinema sém kalil duye kamai? Miro cinema sém airu kalil dungai supak mane bhagyor pholot kabegye bon. Yampo? Yampo district, এইটো Commerce College. Commerce College do 5ta bojat do. Appíngé gíbilang Mising réngamé, kowo konéng annabbo gíbola. Ommangé kapénam émdak baru, ngo kamada, kamu gompam aru. Odokké sogké, California bopé kahini kíbi bopé cinema. Oh, kíbi pai bona. Odokké Commerce College lo yampo léngkanyé 5ta bojat. So silo ajjoko gígola Lakhimpur so ngolukké ríksupénam dego tani dung bulum ríksuyé. So buluk asin doying koin taiyé. So kalapé. Aipé asin onam érangkolop gíadung, ngoluk Mising réngam sok, aipé supak lopésin cinema motíla dung, production itíla dung, Dinesh Kaman actor, bík érangkolop gíadung, odokké bík yamné dé, Sonia Kaman na? হয়। Okay. So, Lakhimpur so dung jetia kon bulum ríksuma manu nohobo émnampa. Ai, kaibo dun? Dung, dung. Okay. Welcome. Ngolukké actor. Welcome. Thank you, thank you. Miro émnam gokdung. Mising odokké Miro ikang dung. Ajjoko asin doying ko tatpo pa, doctor pati. Supak kapoto hero heroine sa. Aipé cinema ijoné ngoluk Mising réngam sok supak lopé production itíla dung, hoito buluk dindok lenna dekko actor, actress dung dung, kintu aso asopé bulu mépakam na gírungku, kintu ngolukké Dinesh Kaman kaibi mépakmang, dírbí sém turmotíyé gertíla dung. So, lupoto, maporam lupoto. Mane, réngamé turmodung ngoluk, ngoluk Mising réngamé. Bulu ngolum turmodung, bulu ngolum tura duwe আৰু মানে। গতিকে airu do ভাল লাগিছে, আজি মিৰ মোৰ ঘৰত আহিছে। ভাল লাগিছে আৰু আমাৰ লখিমপুৰত édílo Miro dém léngkan émna mabil dungai ngosin. Bulu raije, Lakhimpurbashi raije lubidung je Miro kabilang. Kabilang. Yampo longé do émna ludung bulu. Odokké baideu mésin tatpopé. Gutei production agér gertíla dung. Kapé. Odok okko dém lukuto, experience dém lukuto. Film ila kapé mosudang? Film ila mépodung baru, airaksin, méporaksin le mépo médír kot kadak, ba méporak. তাৰ মাজতে আৰু মাজতে চলি আছো আৰু। Aru pé, sésin eta okko kona je plus point, nangé milbongém support mílo, milbongé nangém support mílo, édém yam gerponam agér kama. Tamuliém sin soila. Soila. Udah réngama, ngoluk Mising dírbí sém turiang mopai, appíngé. Sama pé appíng ngoluk cinema kídí sém kabilang, kabilang. Kídí sém turiang molang. Okkom yana. Ayang bidung. So, ayang ase. Thank you. Kosturi Cine Production. Sémpé ainé ainé agérém gertíl dupé lagidak, cinema lenpé lagidak, music video lenpé lagidak, aru sé actor actress mépol dupé lagidak. Odokké okkom len, lutu mulu tu agom lenti ya. So, odokké sebelum sin léngkan popé bulu sé ríksing kokdangé. Odokké youth festival, tolo bulu dukan diye. Dukan diye, okko diye, ngolukké ega din banam, so Misingor okko kaido mela okko okko dudak jira appí dém. Duye bon. Odokké appíngé dobilang, mépola gabilang, ei ngoluk dukan dokké, ai kangkan pé ngoluk dukan dok anu. Ada bong. So bulu, nolum domo tumugel kom poisa laipé. Aru meeting dém katéla appíngé gílang hei. Gílang hei. Youth festival do kangkin sulai mépola dolai. Budo amin okko na? Heus Nagar, Heus Nagar Moidomiya, Lakhimpur aru. Heus Nagar. Heus Nagar. Heus Nagar. Acha. আত্মসহায়ক গোট। Madan na gílang. Madan na gílang. Odokké supak ngo lenpong kupé, aru ajjoko gígola. Odokké lako gílai yeku. So, Dinesh kaiké gutei journey ém ngo taiyéku, interview ilangkupé. Ei, noluk anyar dém éké opo tension moge:la. Bottané dé okot poridung? 9 do poridung. Class 9 do. So, yampo kangkanopé loko ludung, ségéla gíla. Gíyé, gíyé, kapil. Okay. Gíyé, gíyé. Yampo ríksula. Sai, sai. Bye. Odokké supak sé gíyadung, ngoluk Lakhimpur so aipé ménggésunam tani ako. Ngolu ngo sopé gímílo ríksudanpé émna mé:lungai. Ngolukké Triranjan Taid sir. Oh, acha, aila dung, aila dung, aila dung, aila dung. Bí hol ngoluk sé Lakhimpur Bangké Agom Kébalok President Kébang abu, odokké aipé ngoluk Mising kobita la, Oxomiya kobita la, aipé amin gíné, ngolukké kobi asin. Oh, acha. Sir, kapé aila dung lupoto. Sangol dung, no, Ranju aila gídangi tu, aila gídangi. Baideu. Oh, Ranju. Bulu mane siro ngo luka gíyé émna. Odokké mane ngo mé:lai gídungai, Lakhimpur gímílo sir bím ríksudanna gíyé. So, sin léngkandung. So, aru érang tani séko séko dung? Ao omang? Ao omang ngolukké konéng ong ao omo ko. Konéng ao omo ko. Konéng ao omo ko. Mane silo okko kolok gíyadu sin appídé omo bo. Dinesh kaiké omo anyi ko, bulukké omo ao omo ko. Okko, omo kídí dé okko. Omo kídí dé abuné dé mane, 19 son do. Okai bí mane SS pato. SS? SS pato. Bí supak Dhemaji do assistant commissioner. Assistant commissioner. Sémpéna. Ané bí aiyémílo omang sin aida. Édé tatpora omma SS ba commissioner additional hok, jiye hok. Ei, so yampo aru omma ako anyi. Aru anyi ko duda, ako ukum so BA pass gelam mane যোগা course mane MA. Aru oyo koné dé B Borah College ba English major loi pelai ba 6 sem. Bí Guwahati ba dung supak. Mane sir bulu bojéko join bo pai. Mé:posé moko ko bien émna. Ngo sédé, émna létaga MP omnyeram to sin mapusé. Thank you. Ranju bí media mo media mo. Gotike ngo mo dé sirilo doda. Onan. No media walai Ranju ma pindo koi na. Duggo duggo la dung, Lakhimpur so. So, sir kídí so, dora so pom nei dung. Sir bí toyalai dungai, kintu ngolu gíyanam sé deri kang, sir bí kono bala dobat. So, sir bí ngolu ukak donamém kai. Mane last ore okkoi apungém monol bitung, ngolu kintu, apong ténggé ma, apong ténglo sumo lumur luar supo. Mane heri dise, inspire dise. Doge ténggéla lenkupé émna idung, sir buluk kosokko, odokké sé, sir ké réang ama, bai ké amin okko aku na? Ngoké amin Elina Taid. Elina Taid. Okay, supak porinama? Ngo graduation latobo. Langgéla supak ngo yoga instructor pé idung. Yoga instructor? Okay. So, yampo, kangkanopé ségéla, érang apungé, cinema kangkap gípai, Miro cinema. Sir? Odokké, sir baideu. Gíla aipé mopokang, sir bulum ríksulula dungai, odokké lédupé lékot gíyéku, odo kangkanopé tetgéla kobitangém taiyé, asin doyingém ké. So, silo ségo, odokké yampo, kangkanopé ségéla apungé érangé gílang, cinema kangkapé. Aiyé. Ranju nokké Miro ma aipé kani dungo. নিশ্চয় ngo আহিম। Ngolukké mane Taid Kébang dang boro mane ngo souvenir-টো মানে উন্মোচন কৰি দিব লাগে। কৰিয়ে আছে ngo time-টো লৈ পেলাই ngo খেদি আহিম nok চিনেমাটো চাবৰ কাৰণে। Okay. So, yampo ríksulangkupé. Dupoto. Thank you. Aiyé. Odokké, dutobo. Bye bye. Bye bye. Odokké sé kai bí, bí America bo dudom da. Amin okko na kai bí? Pabitra Noro. Pabitra Noro. Ngom airupé mane ríksulula bí ngom ríksukapé gídung, odokké bík channel ako dung, channel amin okko? Foreigner Tani. Foreigner Tani. Mane bahir bo America duda Foreigner Tani émtung channel dém description lo link dung. Nolu appíng gíla channel dém subscribe lang, odokké America nokol age do? US ké, ngokké dé, Miami, Florida, ngokké head office dé. Miami, Florida. Mane age rokon? Cruise line dot. Cruise line. Cruise line dot ami. Ship line. Ship lo duda. Jahaz do na? Jahaz lo. Botta bottan jahaz lo léngkanyé, okkom dodang, okkom tídang, odokké bahir bo tani appíng léngkanna duye. So aiyé pilang, odokké ngola ipine, sé Lakhimpur Town Committee lok secretary dung, Mohendro Pegu. So ngolu ganyé, silo jiman pare Lakhimpur sok, town sok, takam ngolu gogyé, odokké sé Jarsang ao. Kumríksudung, kumríksudung. Aila dung? Aila dung kai. Bísin gíboye. So, nolu, appíngé yampo 5ta bojado Commerce College lopé gílang, Miro cinema dém kalapé appíngé gíkumsula. So, silok video sok gobong, saipé.